E concepto di workshop ta un di skirbimento, particularmente di periodismo investigativo, pero tambe cu aspecto di arte contemporaneo den dje. Mi ta yam'e, e titulo di workshop ta Cultura di Miedo, dus mi ta haya cu hopi biaha na Aruba hende nan tin miedo pa papia over di cos cu ta pasando den sociedad, den nos comunidad. Y eigenlijk e workshop aki mi kier hala atencion na diferente problema cu tin den sociedad, manera problema di abuso sexual di mucha, problema cu hopi hoben ta dicidi di tuma nan mesun bida, etc. Hopi cos cu ta al caso den nos comunidad. Y e workshop aki lo ta 7 di januari tambe cuminsa, kiermen proximo siman dialuna, y e workshop ta tuma luga na Biblioteca Nacional di 5 or pa 7 or. Y e concepto ta esey pa yuda hende por expresa nan mes por medio di skirbimento, pero tambe por medio di dibuho, di drawing, pa nan haya nan voz den e medio nan aki. Mi ta traha full time como periodista, mi ta wak cu hopi biaha pa bo acerca mes un institucion of un persona pa papia over cierto problema, of pa bin dilanti, pa bo por pone nan nomber den corant, por ehempel. Caba nan ta un tiki man escondi, bo sa no, mi no ta sigur, por ta no portret, por ta no pone mi nomber, mi por keda anonimo, pero mi ta kere cu, ja, si hende no sa ken bo ta, nan no ta reconoce impacto, paso cualkier persona por ta anonimo, no? Pero pa bo echt bin dilanti, hende ta cuminsa wak, ok, wak, esaki ta un problema cu ta afecta cierto persona. Y si, definitivamente mi a experiencia e, ban bisa, e miedo aki di mi trabou como periodista. Durante un luna bo ta bay sinta cu mi un biaha of dos biaha pa siman den Biblioteca Nacional pa tuma e workshop. Anto, y mi tambe duna diferente cos di skirbimento, di periodismo, tambe di dibuho. Y e goal e ora ta pa ripiti, por ta na otro localidad cu no ta Biblioteca Nacional. Mi ta pensando por ta, por ehempel, na Cosecha, nan tambe tin un luga pa haci workshop. Y eigenlijk e proyecto aki ta tambe realisa door di steun cu Unoca a duna mi, sobre mi a bay un residencia pa aña pasa na Argentina. Y einan tambe mi a siña hopi cos, cu mi mes a traha un boek, un publicacion papiando di e problema di hobennan cu no tin nacionalidad hulandes na Aruba, mientras cu nan tin 20 aña plus ta bibando na nos isla, y cual ami ta un di nan, pesey mi a skirbi. Y esey ta eigenlijk kico a hinca mi den e sfera di periodismo, sobre ami a bira un periodista despues cu m'a bin back, mi a interes den dje, pasobra m'a skirbi poema nan y mi a investiga, mi a hasi entrevista nan cu varios hobennan. Esaki ta E Arubiano, e website.